your procurement. Father God, I pray for our dear journalists and management and the representative of government in this place, that we are going to open up our minds and hearts, that we discuss and deliberate on this matter and leave this place well informed. We thank you for each and everything that you have done for us, and we pray this in the mighty name of Jesus Christ, Lord and Savior. Amen. Thanks so much, Deputy CEO. Before we begin, we would like to know who is here and from where, which media house, and therefore I'll ask that we all introduce ourselves so that the panel can get to know us. We can begin from... Wisdom Jinkwede, a freelance journalist. Good morning, sir. My name is Alfred Chahua. I work for Nyasa Times Business Desk. Thank you. Yeah, good morning. My name is Mike Arnold Mbalale from PLFM Radio and Great Dominion Television. Good morning. My name is Kasim Aubi, working with the Zodiac. Good morning. My name is Kathy Maulidi from Times. Good morning. My name is Judgment Gatika from Guardian. Nyango Msisi Mbesi. Henry Shuru from Times. Good morning. I'm Shinti Meki from Nation Publications Limited. Good morning. My name is Jacqueline Saidi from Lunta TV. Good morning. My name is Leonard Masauli from Malawi News Agency. Bridget Mwanoka from Lunta TV. Thomas Peel, representing Tzimwe Radio. Good morning. My name is Benson Kamonjora from Khoma Synod Radio. Good morning. My name is Mike Alumbi from R24. Good morning. My name is Kondwani Magombo from Malawi News Agency. Good morning. Eunice Jovo, MBC. Thanks so very much, members of the media. At this juncture, allow me to call upon the Chief Executive Officer to deliver the statement. Koma kuchitira nzathu amene ali kunyumba tikunena kuti msonkhano wa tolankhani uwu wakonzedwa ndicho linga choti NOCMA ikuuze na Malawi ntchito yomwe ikugwira ndi zina zimene zachitika pakatipa. Ndiye tayitana atolankhani kuchitira kuti mwina atithandize kuti mauthenga amenewa amveke ndithu patali. Ndiye timayenera kuti pakadali pano tapemphe a Chief Executive Officer kuti atipatse statement imene. Over to you, sir. Thank you very much, Director of Programs, Raymond Likambare. Let me recognize in a special way the presence of the Controller of Statutory Corporations, Mr. Peter Simbani, for joining us in this briefing. Let me also welcome you all, ladies and gentlemen, from our esteemed media for being here. Let me also acknowledge the presence of my colleague, the Deputy Chief Executive Officer from NOCMA, Mr. Mikras Rubin. Ladies and gentlemen, allow me to go to the statement which we have prepared to facilitate our discussion this morning. Allow me firstly to bring to your attention that the mandate of NOCMA is to deliver a stable, secure, and affordable fuel supply in Malawi. This mandate is controlled and overseen by a board of directors,
appointed by the shareholders. These shareholders are Office of the President and Cabinet and Secretary to the Treasury. Let me also bring to your attention as to some of the key activities we do as NOCMA. We manage and replenish strategic fuel reserves which are located in the cities of Lilongwe, Blantyre, and Mzuzu. We also process acquisition of fuel suppliers until approval in accordance with laid down rules and procedures. In this process, some of the key milestones are inclusion of what we intend to procure in an annual NOCMA procurement plan, inclusion of what we intend to procure in an annual NOCMA budget. We do facilitate launching of a tender process based on the PPD Act of 2017. We seek and secure approval of the regulator, the Malawi Energy Regulatory Authority. We also seek and secure an objection of the PPDA. Once that is done, we procure from approved suppliers and organize efficient logistics to bring petroleum products to Malawi. Such logistics include securing storage arrangements at the ports from where the products are transported to Malawi. We also acquire the transportation, and increasingly, ladies and gentlemen, as you can see, we are now able to bring in such a product through railway transportation. Thanks to the governments of Malawi and its neighbors, specifically Mozambique and Tanzania, for allowing Malawi to be able to bring this product on these railway lines. NOCMA provides hospitality and handling of petroleum products subject to regulatory clearance. This service is availed to a licensed importer. Liquid fuels and gas and the regulations issued in 2018 provides a precedence of G2G arrangements to replenish strategic fuel reserves. We also actively carry out stakeholder engagements, and this is very important considering the significance of petroleum products in a country. The major key stakeholders are the government itself, the Reserve Bank of Malawi, providers of logistics services, goods, works, financial service, and financial institutions. Ladies and gentlemen, allow me to say a few things about the significance of petroleum products in an economy. Petroleum products are historically the most consumed energy source in terms of total consumption globally, as well as here in Malawi. Petroleum products are used to propel vehicles, to heat buildings, to cool buildings, and to produce some of the electricity we consume. In the industrial sector, the petrochemical industry uses petroleum as a raw material. It is actually a feedstock to make products such as plastics and other items. Hence, stability, security, and affordability of petroleum products are important goals of NOCMA that are critical to social and economic development of Malawi. Whilst we'll be ready to take questions based on our mandate,
allow me to single out a few issues. Let me point out that the current suppliers for 2024-2025, these were identified through an open tender process, which was launched in December 2022. These suppliers are Ardax, which currently has a tender to supply 186,489.30 metric tons. Haas allocated 80,849.30. Camel Oil and Augusta, they have volumes coming in from 2023-2024. These suppliers were sourced from an open tender process, which brought in a number of participants from Malawi and globally. The rules also allow acquisition of fuel suppliers through a restricted tender. Indeed, Section 39, subsection 1 of the rules relating to public procurement, they indicate that restricted tender may be used in the following cases: when the goods, works, or services are only available from a limited number of suppliers, the time and cost of considering a larger number of bids is disproportionate to the value of the procurement. When these conditions are met, a procuring entity such as NOGMA may follow the due process. Where that is going to happen, NOGMA would always go to seek a prior regulatory approval from the Malawi Energy Regulatory Agency, as well as obtaining a prior approval of PPDA. When the evaluation processes are concluded in accordance with the rules, an objection submission is always submitted to the PPDA. Let me point out right now that at the moment, none of our suppliers has been sourced through a restricted tender. NOGMA has launched a restricted tendering with approvals granted by MERA as well as the Public Procurement and Disposal Authority. Let me also single out another method which is available under the laws: single sourcing. Single sourcing occurs when an organization chooses one supplier to meet its procurement needs. This method of procurement is covered under Section 37, subsection 9 to D, and is permitted in the following circumstances: where the estimated value of the procurement does not exceed the amount set in the regulations, where only one supplier has the technical capacity or capability to fulfill the requirement, where there is an emergency need for the goods, works, and services, where the procuring entity determines that additional goods, works, or services need to be procured from the same source for reasons of standardization or because of the need for compatibility with existing goods, equipment, technology, and services, taking into account the effectiveness of the original procurement. Single source procurement of a fuel supplier requires an objection from PPDL. Let me also confirm here that none of the existing suppliers is coming
from a single sourcing method. I repeat, none of the existing suppliers providing fuel to NOCMA is coming from a single sourcing method. Another key issue which we would like to highlight to you is just to share with you the performance of our contracted suppliers in 2023-2024. This is important because it always informs strategies which have to be adopted so that we continue to become more effective and more efficient to meet our mandate. Table 1 gives a summary of the performance. As you can see, the volumes awarded of 495 were distributed amongst those suppliers in that allocation. We did an evaluation as at the end of March 2024, the balances which were yet to be fulfilled are also indicated here. The actual performance of each supplier is provided there. To understand performance better, you always look at the target that had been set when the contract was signed. As you can see from this table, the target set for ADAX is 85%. Their performance is 89%. The target set for Augusta, for Camel Oil, is 59%. Their performance is 57%. The target set for Augusta is 68%. Their performance is 10%. The performance set for HAPCO is 76%. Their performance is 102%. We then had to analyze these levels of performance. We can share with you that ADAX, HAS, and Camel Oil had to go outside the provisions in the contract signed. Globally, fuel, petroleum products as a commodity is traded based on stringent security arrangements, particularly when it comes to matters of financial security. As a country, we are required to establish a letter of credit. Once we establish a letter of credit, the product is then availed to NOCMA in the ports of Dar, Beira, Nacala. As most of you are quite aware, that the country has been transforming its economy, starting from the 2020 when the country faced significant challenges from COVID. Its levels of earnings in context of foreign currency declined significantly. As a result, the country has had challenges to allocate foreign currency towards the payment and establishment of letters of credits towards petroleum products. So as a result of that, ADAX, Camel Oil, and HAS, they came in, they said, we are going to work with you, NOCMA. We are going to deliver a product to you. You should pay us based on these credit limits. One supplier who recently has had a negative experience in some countries in Africa, Augusta, has been more cautious to adopt this flexible arrangement. The good news is they have now accepted this flexible arrangement, and they have accepted and provided some open credit terms. But in the year
2023, 2024, they had not done that. And as a result, they were not able to meet the targets. It was because NOCMA could not establish the adequate number and values of LC to allow them to meet their delivery targets. So after we did this performance evaluation, then we came to the conclusion that supplier performance was closely aligned with flexibility with regards to granting of open and secured credit. We also concluded that notwithstanding receiving a concession through open and secured credit, NOCMA did not secure adequate forex to pay amounts due. Did not. Let me correct that. This resulted in NOCMA failing to achieve targeted fuel stock cover. And that is very important because it takes a number of days for the product to reach the areas of consumption in Malawi, as well as to reach our fuel strategic reserves. So as a result of that, the law requires NOCMA to keep stocks in our tanks. If you go through the Liquid Fuels and Gas Act and the regulation issued in 2018, we are required to keep stock for a period of 90 days, and then we continue to release and replenish so that the product does not become stale. So what strategies are we working to improve and ensure that we can deliver a stable, secure, and affordable fuel supply for the country? As NOCMA, we have embarked on the following strategies. One, we are seeking a supplier or suppliers who can actually be paid in Malawi Kwacha. We are also seeking innovative arrangements, including the following. We are seeking payment terms where suppliers are willing to offer credit period of 90 days or more. We are also seeking fuel suppliers that can provide collateral management arrangements. And as we do this, we have been talking to a lot of suppliers, including those suppliers who submitted their bids in December 2022, including partners of the state. When they hear of the challenges the country is going through, they come in with various offers. We talk to them. It is only when the discussions are addressing the strategies and our objectives, that's when we can, as NOCMA, and having obtained internal reviews and oversight from the board, that is the only time we can go to the regulatory authority matter. And if it is a procurement matter, it then goes to the Public Procurement and Disposal Authority. With those few comments, allow me to highlight two processes or two issues. The proposed single sourcing of a fuel supplier to be paid in Malawi Kwacha. Allow me to give you a background. The United Arab of Emirates, abbreviated as UAE, is a federation of 7 emirates, each with its own ruler. The UAE operates as a federal absolute monarchy. Each emirate retains considerable autonomy with its own ruler. Collectively, the rulers form the Federal Supreme Council, which is the highest constitutional authority in the UAE. There are 7 emirates. Malawi government and the office of the head of Ras Kaima, which is one of the emirates making up the UAE, they signed an MOU in March 2021.
The MOU identified a number of areas for possible cooperation. These include banking, mining and natural resources, infrastructure projects with a focus on railways, energy transformation, aviation, tourism development, assets digitalization. You may wish to know more about this particular emirate because it is an emirate that has expressed interest to work with Malawi in a number of areas. It joined the UAE Federation in 1972. Its capital city is Ras Al Khaimah city. It covers an area of approximately 1684 square kilometers, has a population of around 400,000. This is as of 2023. It has a GDP of 14.3 billion with GDP per capita of $30,700 per head as of 2023. With the presence of the MOU, His Highness Sheikh Saud bin Al-Qasimi and NOCMA held an engagement, under which NOCMA was offered a solution after obviously we had approached them, in which Malawi Kwacha shall be used as a currency for the payment of imports. Whilst this was the main advantage, a financial review reported of the offer being competitive when compared with premiums being paid to some of the current suppliers. There was a due process that was carried out, briefly as follows. The NOCMA board direction was obtained on Wednesday, 17 July 2024. MERA regulatory approval was granted with direction that the matter should be submitted to PPDA. Both boards of NOCMA and MERA directed that prior to signing of any possible supply contract, a due diligence be carried out on the entity earmarked for receiving the Malawi Kwacha. Ladies and gentlemen, this is a supplier who is not in Malawi, but they have accepted to be paid in Malawi Kwacha, and therefore they came up with a special purpose vehicle which was going to be receiving the Malawi Kwacha. Our processes require, and indeed the boards of NOCMA and MERA resolved that there should be a due diligence of these entities. MERA further added that a draft contract shall require their prior clearance. Both the board of NOCMA and MERA therefore guided NOCMA to seek relevant no objection from the PPDA. A submission was duly made to PPDA, who withheld a no objection and asked that further work be carried out. Now, some of the key questions which we thought we should address are as follows. One, were single source procurement rules adhered to? In our considered assessment is yes. That is why we approached the regulator. That is why we approached PPDA. Were single source procurement rules flouted? Our response is no, because we approached the regulator as well as the PPDA. Arising from a single sourcing proposal, is there between NOCMA and His Highness Sheikh Al-Qasim? Our response is no. There is no contract between NOCMA and His Highness Sheikh Al-Qasim.
Is there any other financial transaction that has taken place between NOCMA and office of the Sheikh Al Qasim? The answer is no. There is no any other financial transaction that has taken place between NOCMA and office of His Highness. What are the next steps? Given the exploring or the importance of exploring use of Malawi Kwacha, NOCMA is proceeding with a restricted tender where Malawi Kwacha has been added as a condition. And no objection has been granted by the PPDA to this effect. Another issue which we also thought we could share with you is the proposed hospitality agreement between NOCMA and the Ministry of Transport and Public Works. Allow me to say a few things as part of the background. The ongoing infrastructure construction activities do require considerable petroleum products. The reality is that unless an allocation on average of $50 million each month of Forex is allocated to fuel importers to match with actual consumption, the additional consumption arising from the implementation of the major projects shall not be met. I am going to repeat that. The additional consumption arising from the implementation of major projects shall not be met. Because, ladies and gentlemen, as I said earlier on, we are currently not able to establish letters of credits. We are also falling behind with payment to fuel suppliers. As a result, the stocks that are currently being kept in our strategic fuel reserves are less than the minimum required. If you introduce the requirements for the ongoing infrastructure construction activities, then the shortfall will be significant. And indeed, we may not be able to meet these additional requirements unless there are additional Forex allocated to the fuel importers. And this has been communicated to our key stakeholders. And if you remember very well, I listed some of the key stakeholders. These are the key stakeholders, such as government, the Reserve Bank of Malawi, because it is the Reserve Bank of Malawi which is the authority on the matters relating to foreign currency. So they are aware of our requirements. And indeed, we do engage the Reserve Bank of Malawi several times in a week as we continue to seek adequate Forex to establish letters of credits. And thanks to the Reserve Bank of Malawi, they keep talking to the commercial banks to prioritize fuel, amongst others, such as pharmaceuticals, as well as farm inputs. So with existing fuel importers not securing adequate Forex to match day-to-day fuel consumption, the Ministry of Transport and Public Works secured a fuel supply from a UAE-based refinery through an arrangement with JT Global. In line with the requirements, the Ministry of Transport and Public Works is therefore processing an importer's license with MERA. The Ministry of Transport and Public Works is seeking hospitality with NOCMA, where NOCMA shall be an agent and the Ministry of Transport and Public Works shall be the principal. A hospitality agreement has not been signed. And ladies and gentlemen, as I presented earlier on about the Liquid Fuels and Gas Act, it also allows the coming in of fuel through such arrangements. However, there are approval processes that have to be met, which will be met by the Ministry of Transport and Public Works. Key clarifications. Point one,
the offer from JT Global to Ministry of Transport and Public Works to sell fuel from a refinery is on a concessionary basis. Point number 2, the process for signing of hospitality agreement between NOGMA and Ministry of Transport and Public Works will take some time, meaning it's not instant, because it requires the existence of an importer's license that shall enable NOGMA to conclude the hospitality agreement. NOGMA understands that the Ministry of Transport and Public Works is processing and applying for importer's license for submission to MERA. Indeed, as a stakeholder, as a partner, we have had discussions with the ministry, and they are working towards these goals. Point number 3, NOGMA has advised of terms and conditions applicable to hospitality. We have gone through the hospitality, a draft agreement. This is part of the process of negotiating a hospitality agreement. Point number 4, we would like to confirm that no financial transactions have taken place on this arrangement, as hospitality agreement is not yet signed. No financial transactions have taken place on this arrangement, as hospitality agreement is not yet signed between NOGMA and the Ministry of Transport and Public Works. Point number 5, since Ministry of Transport and Public Works is yet to be issued a license by MERA and a hospitality agreement is yet to be signed, verification work with entities who are storing the product has not been carried out by NOGMA. This includes obtaining confirmation on the bank accounts which will receive payments for onwards processing to the supplier or refinery. What are the next steps? NOGMA verification of the product shall be based on the following. 1, Ministry of Transport and Public Works having been issued with an importer's license. 2, hospitality agreement signed between NOGMA and the Ministry of Transport and Public Works. Given that Ministry of Transport and Public Works is part of the Malawi government, NOGMA shall obtain a Treasury prior approval on use of bank accounts under this hospitality agreement. This is a requirement of the Public Finance Management Act of 2022. NOGMA can reconfirm that no financial transactions have taken place between NOGMA and the Ministry of Transport and Public Works under the proposed hospitality agreement. End of our statement. At this point, let me hand over to the Program Director, Mr. Raymond Likamale, to take the floor. Thanks so much, CEO, for a statement well delivered. I've been requested, however, by the media that you make the same statement in Chichewa. I know that it might be a little difficult since we have some technical terms, but we requested that you try so that people at home can also hear what we're discussing here. So over to you once again. Nditogoze kwambiri amene mukuyendetsa programu ya lero ino, Bambo Raymond Likamale, amene muli oyendetsa za information kwathu ku NOGMA. Mwapadera ndikufuna ndipange recognize a controller athu ama company onse aboma mdziko lino, Bambo Peter Simbani, pokhala nafe mmawa uno. Ndikufuna ndivomerezenso kuti kuchokera ku NOGMA kuli a Deputy Chief Executive Officer, iwowa ndi Bambo Miklas Rubeni, ndilinso ndi
anzathu ena amene tachoka nawo kuno kumanga. Mwapadera ndi mwaulemu ndivomere ndikukuthokozani inu amene mumathandiza kuti nkhani zimene zikuchitika m'dziko muno zafikire anthu onse m'dziko muno, ndipo anthu onse m'dziko muno azidziwa chikuchitika ndi chani m'dziko mwawo. Inu atola nkhani amabungwe osiyanasiyana, ama TV, ama radio, ndi njira zosiyanasiyana zofalitsira mauthengawa. Ine ndinene kuti ife a National Oil Company of Malawi amene mwachidule dzina lathu ndi NOCMA, ntchito yathu ndi kubweretsa kukhazikika kwa nthawi zonse ndiponso pa mtengo wotsika wa mafuta m'Malawi muno. Timachita izi motsogozedwa ndi mothandizika ndi amene ntchito yawo ndi kuyendetsa NOCMA. Amenewa amati abodi aku NOCMA. Abodiwa anapatsidwa udindo umenewu ndi eni ake a kampaniyi. Eni ake a kampaniyi ndi boma la dziko la Malawi. Bomalo linapatsa udindo wa umwini wa kampaniyi ku ofesi ya a president ndi cabinet. Inapatsanso umwiniwu ku msungichuma wamkulu wa dziko lino amene muchizungu timati secretary to the treasury. Kodi ife anokuma timatani kuti mafuta m'dziko muno akhazikike pena paliponse pa mtengo umene anthu angakwaniritse kulipira, chifukwa mafuta awa akuchokera kunja kwa dziko lino? Timatani kuti titero? Choyambirira, ife a NOCMA ndi amene boma la dziko lino la Malawi kudzera m'malamulo amati a Liquid Fuels and Gas Act ndi malamulo ena amene analembedwa pa lamulo limeneli, ntchito yathu ndi kuyendetsa kufikitsa mafuta mu strategic fuel reserve. Nkhokwe zimenezi zimene tikuti strategic fuel reserve zili m'dziko lino kuno ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Mzuzu. Timayang'aniranso madepo ena amene ali ku Mchinji, ku Chirumba, ku Chipoka. Ifeyo a NOCMA ndi amene timachita kalondolondo ndi kubweretsa mafuta mu dziko muno. Ndondomeko imeneyi imafunika ndipo imatsata maudindo amakampani ena amene ntchito yawo ndi kuyang'ana zimenezi. Mwachidule mundilole kuti ndikufotokozereni ndondomeko zikuluzikulu zimene zimatsatidwa. Ndondomeko zimenezi ndi izi. Choyambirira, tikamayamba chaka chatsopano timalemba timati ndondomeko imene tidzagulire mafuta amenewa muchizungu amati annual plan. Timalembanso ndondomeko ya zachuma imene muchizungu amati budget. Ndiye tikatero timatsata amene malamulo amanenera pa ntchito yofunafuna kuti ndani amene angatibweretsere mafuta mu dziko muno. Ndondomeko imeneyi ili
mu malamulo amene amatchedwa kuti Public Procurement and Disposal Act ya chaka cha 2017. Ifeyo anokma timakatenga chilolezo kwa Amalawi Energy Regulatory Agency. Timatero chifukwa iwowo ndi amene ali ngati lifali. Iwowo ndi amene amaona kodi mtengo umene tikugulira kunjawu ungathe kulipiridwa ndi anthu amene akufuna mafuta awa mdziko muno. Iwowa ndi amene amakhazikitsa mtengo wa mafuta, amautsitsa, amaukwezanso, ndi cholinga chakuti amene akubweretsa mafuta awa akhale ndi ndalama zogulira mafuta awa ndi kulipira kasungidwe ka mafuta aka asanabwere mdziko muno, ndi kulipira mayendetsedwe a mafuta awa. Mukukumbukira pompanopa taona sitima ya pamtunda ikubwera mdziko muno kuchokera m'madoko athu anakala kuyambira ku Blantyre kuno ku Lilongwe. Sabatazi ngapo zapitazi tatsegulanso njira ina imene izibweretsa mafuta ambiri ankhaninkhani kuchokera ku Beira. Pakadali pano mafuta awa kumayenda kufika amati ku Malaka ku boda, akatero akumatengedwa pa msewu kufika ku Blantyre. Kugwiritsa ntchito njanje kumeneku kuli ndi phindu lalikulu. Choyambirira, njanje imodzi olo sitima imodzi imatha kunyamula tinganene kuti chikontena chofika pa 40,000 liters. Imene inabwera ku Beira inalekulu kwambiri. Chikontena chimodzi chimakhala 50,000. Mukaona matraka amene amayenda msewu matauni mwathu muno amene aja imakhala 38, kusonyeza kuti treni ikanyamula 50 wagons wagoni ya 40 imasanduka 2 million. Ikakhala 50 wagoni ya 50 so amakhala 2.5, amene mafuta ochuluka choncho kuti abwere pa msewu ndekuti tifunikira pafupifupi matraki 40. Ndekuti kuchokera kuno mwina kukafika mwina kapenatu kuchokera pano pa Bingu International Conference Center mwina kukafika ku chipatala chachikulu cha Kamuzu Central Hospital. Chinanso chifukwa choti mafuta ambiriwo amabwera pa nthawi imodzi, mtengo wake olipira transport imeneyi umakhala otsika kwambiri. Zimene zathandiza dziko lino pa nthawi imene ndalama yakwacha inatsika mphamvu ndi dola kuti mafuta apitirire kubwera ambiri. Ntchito yathunso imakhala yolemba mapepala kuwatumizira iwowa amera kuti ife tabwera nokuma mutionere zinthu izi. Nde iwowo malamulo awo amaunikira ndi kupereka zimene ife tingachite, ndipo zimene timachita ife ndi zokhazo zimene amelawa anena kuti titero. Timapitanso kwa amene ntchito yawo ndi kuyang'anira zogula ndi kugulitsa katundu amene ali waboma, amene amati a Public Procurement Disposal Authority. Iwowanso ali ndi malamulo amene amapangitsa kuti agwire ntchito imeneyi. Nde timafikiranso kuti ife tabwerano kuma tikudzapempha kuti mutilole tigule zinthu izi kwa masupplier awa, ndipo timapatsa mapepala onse ndi zonse zimene iwo akufuna kuti agwire ntchito yawo. Ndipo tikuthokoza mabungwe amenewa
kuti nthawi zambiri tikaafikira amayankha mofulumiza kwambiri chifukwa akudziwa kufunika kwa mafuta muchitukuko cha dziko lathu la Malawi. Ifenso anoguma timapitiliza kugula mafuta kwa okhawo amene avomerezedwa mu njira imene ndanenayi, ndipo ndanena kale kuti ifeyo ndi amene timagwira ntchito yobweretsa kugula zinthu zimene zingabweretse mafuta mdziko muno. Ifenso anoguma chifukwa ntchito yathu ndikunenetsa kuti pa nthawi zonse pakhale mafuta okwanira mdziko muno. Malamulo amatilola kuti tingathe kupereka kwa munthu, kwa kampani, kwa bungwe limene likufuna kugwiritsa ntchito nkhokwe za mafuta izi ngati cholinga cha pempho lawolo chikukhudzana ndi zolinga za nogumazi. Ifeyo tikamapereka hospitality or tikamapereka malo amenewa mu nkhokwemu timadziwitsa ndipo timapempha kuti avomereze amera, chifukwa iwowa ntchito yawo ndikuyesetsa kuti nthawi zonse anogumazi agwira ntchito yawo yoyesetsa kuti nthawi zonse mafuta azikhala mdziko muno. Pamene pali mavuto amera amauzidwa ndipo amera amapereka chiganizo chawo. Ndingathe kukudziwitsani kuti amera akudziwa kuti amene akubweretsa mafuta mdziko muno ifeyo a Petroleum Importers, ifeyo a Nogma ndi anzathu a Petroleum Importers Limited padakali pano sitikutha kupeza ndalama zokwanira ku mabanki athu a dziko muno zogulira mafutawa. Malamulo amanenanso kuti pamene boma la dziko lino lasaina mgwirizano ndi boma lina, ngati mgwirizano umenewu wasainidwawu upangitse kuti mafuta abwere mdziko muno pa mtengo wotsikirapo kusiyana ndi umene tikugula kwa anthu amalonda, ife ya Nogma titsogoze tipititse patsogolo kwambiri G2G imeneyi. Muchizungu amanena kuti the G2G arrangement ipange take precedence over the arrangements ifeyo zimene Anogma tazipeza ndi masupplier. Mujandanenera kuti ntchito yathu tikamagwira sikuti ife tikugwira ntchito patokha ayi, ife tikugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana. Ndivomereze ndi kuthokoza kwambiri boma la dziko lino la Malawi nthawi zonse tikapita kukadandaula, kukapempha maganizo, kukapatsa information nthawi zambiri, ndipo nthawi zonse iwo amakoza bwalo limene ifeyo timakambirana nawo. Ndikutsimikizireni kuti bwalo limeneli ndi bwalo lalikulu ndithu, lili in the form of amati task force, ngati kabungwe kakang'ono kamene kanakhazikitsidwa kuti kadzikambirana ndi makampani amene ntchito yawo ndikuyesetsa kuti mdziko muno mukhale mafuta pa nthawi zonse. Ifeyo Anogma timakambirananso ndi banki yayikulu mdziko muno ya Reserve Bank of Malawi, chifukwa banki imeneyi ndi imene imaona kuti ndidi zinthu zochitika ndi ndalama ya dziko ino zikutsatira malamulo, ndipo iwo nthawi zambiri timafikira kuwauza kuti atithandize kuti ifeyo tilankhule nawo mabanki. Ndiwo iwo nthawi zonse a Reserve Bank of Malawi amatipatsanso bwalo pamene timakafotokozera zimene zikuchitika ndi chani zokhudza ndi ndalama yakunjayi, ndipo tikatero iwowo amayitana mabanki a mdziko muno kuti amvere mavuto amene tili nawo ife, ndipo mukukambirana kwathu ndifuna ndikutsimikizireni kuti ndalama amatipatsa mabanki a mdziko muno.
timakumananso ndi anthu onse amene tikugwira nawo ntchito. Ndivomereze matransporters onse amdziko muno tikugwira nawo ntchito limodzi ndipo timakumana nawo. Tikuwathokoza eni ake amatransport amenewa chifukwa nawonso tikayitana timakhala nawo pansi amatipatsa bwalo limene timakambirana. Makampani amene akubweretsa mafuta panjanji timakambirana nawo nthawi zonse, timakambirana nawo kuti titani kuti tibweretse mafuta ambiri pa nthawi yochepa. Mu masiku amene akubwera mtsogolo muno muona kuti mafuta ambiri ankhaninkhani adzibwera kuchokera panjanje chifukwa cha zotsatira zokambirana zathu ifeyo anokuma ndi amene amatibweretsera mafuta panjanje anakala corridor logistics ndi ena amene ayamba kubweretsa mafuta awa African Railway Corporation. Tikukambirana nawo ambiriwa kuti atipatsenso nzeru zina zimene akumaziona akamatenga mafuta awa kunakala ndi kubeira, ndi cholinga chakuti mafuta aja adziti akabwera kuno mafuta ankhaninkhani imene ndanenera muja azitha kutsitsidwa mofulumiza. Ndifuna ndifotokozenso kunena kuti sitima imodzi imatha kunyamula makontena opitilira 50. Makontena 50 ndekuti amapezeka kuti anyamula katundu amene afunikiranso matraki ndekuti opitilira 40, kutanthauza kuti ulendo umodzi wa chisitima ndi chimodzimodzi kumakoka matraki 40. Si chinthu chamasewera chimenechi. Kulipira kwake timalipira kamodzi. Zimenezi ndi zimene zathandiza kuti mtengo wa mafuta mdziko muno upitilire kukhala amene ulilimu chifukwa tikutha tsopano kuchepetsa ndalama zimene timalipira pobweretsa mafuta awa. Tithokoze President ndi akuluakulu a dziko lino oyendetsa dziko lino kuti iwowa akambirana nawo anzawo aku Mozambiki ndi ku Tanzania kuti tithe kumagwiritsa ntchito njanja imeneyi. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kuti ife anokuma amatipatsa mpata waukulu, muchizungu ndinene kuti amatipatsa priority. Tikangobweretsa mafuta athu kunakala ndi kubeira, akuluakulu a boma la Mozambiki amanena kuti ayi nonse sinthani yesetsani kuti mafuta amene akupita ku Malawi ku apatsidwe msangasanga afulumize kwambiri. Ndiye tikuthokoza kwambiri mgwirizano umene uli pakati pa apresident a dziko lino la Malawi ndi apresident a dziko la Mozambiki. Tikuthokozanso akuluakulu amene akuyendetsa boma lino kuti wonso akumakambirananso ndi anzawo aku Mozambiki kuti nthawi zonse ife anokuma adzitipatsa mpata ndiponso adzitipatsa mwayi wopititsa ntchito athu patsogolo. Ndifuna ndifotokoze kuti anthu ambiri mukudziwa kufunika kwa mafuta. Mafuta ali ngati injini, tonsefe timadziwa amene lili galimoto. Mafuta ali ngati injini ya economy. Chilichonse chimachitika chifukwa cha mafuta. Magetsi amene mukuwaonawa amafunika mafuta. Madzi akugwiritsidwa ntchito kupanga magetsi, komanso mafuta akugwiritsidwa ntchito kupanga magetsi. Mafuta awa akugwiritsidwa ntchito zambiri, manyumba amene tili nawo, maofesi amene tili nawo tifunikira mafuta awa. Pali zinthu zambiri zimene mafuta amagwiritsidwa ntchito. Mafuta awa amagwiritsidwa ntchito kupanga mapepala amene mumaonawa, muchizungu amati ma plastics, ndi ntchito zina zambiri zimene zikuchitika chifukwa choti mafuta alipo. Mafuta ngati kulibe zinthu zambiri zimayima. Anthu sangapite ku ntchito, muzipatalamu ntchito singagwirike. Ndiye mafuta ndi chinthu chonena kuti ndichofunikira kwambiri muchitukuko cha dziko lino.
ndiyo imeneyi ndi ntchito yathu ife anokuma imene timayigwira ndi mabungwe ena amene ntchito awo ndi kutiunikira ndi kutipatsa kutionetsa njira imene titsate. Mundilole kuti ndingofotokozako pang'ono zinthu zitatu zinayi. Ndifuna ndifotokoze kuti amene akubweretsa mafuta mdziko muno mu chaka chino cha 2024-2025 makampani 4. Makampani amenewa onse ndi akunja. Makampaniwa ndi awa: Adax, Hasi, Camero ndi Augusta. Makampani amenewa kuti tiapeze tinapita mu newspaper, tinapita mu malo amene malonda amatsatsidwa, ndipo titafika pamenepo tinanena kuti ife anokuma kuno ku Malawi tikufuna kampani imene ingatithandize kutipatsa mafuta amenewa. Ndipo ndinene kuti kupeza makampani amenewa kunachitika titatumiza chofuna chathu ku dziko lonse lapansi. Palinso ndondomeko zina zimene zili m'malamulo a dziko lino. Ndondomeko yoyamba amati muchizungu amati restricted, muchichewa ndinganene kuti makampani amene alovomerezeka kuti tiafikire kuti iwowo atipatse mitengo yawo. Izizi malamulo a dziko lino amavomera, ndipo amanena kuti tisanapange zimenezi tiafikire amera ndi APPDA kuti titero, ndipo ndinene kuti timatero. Ndipo mu chaka cha 2024-2025 ndondomeko imeneyi yayambika. Padakali pano palibe kampani imene ikubweretsa mafuta kudzera munjira imeneyi. Ndondomeko inanso imene malamulo a dziko lino imavomereza ndi jamanena kuti single sourcing, imene muchichewa kutanthauza kwake ndikunena kuti amene tampeza mmodzi yekha kuti atipatse malonda amenewa. Malamulo amapereka zinthu zimene zinthu zimene zikuyenera zimene zingapangitse kuti njira imeneyi ikhale yovomerezeka. Malamulo akunena kuti pamene pali supplier mmodzi yekha amene angathe kupanga kupereka zinthu ntchito imeneyi, malamulo akunena kuti pamene pali an emergency, chinthu cha dzidzidzi kwambiri chonena kuti sitingapite kuwagula kwa anthu ambirimbiri, malamulo amavomera kuti tipite tikakumane ndi supplier mmodzi ndi kumupempha kuti atipatse offer. Malamulowa akunena zapangitsa kuti ndalama yakunja ya dola imene timagwiritsa ntchito ifeyo kuperekera mafutawa okupereka kwa kuti tibweretse mafutawa, ndalama imeneyo sikumapezeka m'mabanki mwathu mu dziko muno mokwanira bwino. Chifukwa cha chimenechi makampani a Adax, Camero Oil ndi Hasi, chifukwa chokhutitsidwa ndi kusangalatsidwa kuti akugwira ntchito ndi dziko la Malawi, anakhala moganiza kwambiri kuti atani kuti apitize kuthandiza dziko lino ndi mafuta. Ndiwo iwowa anaganiza zopereka mafuta awa ku dziko muno mwangongole. Ndipo ndikutsimikizireni amayi ndi abambo kuti makampani amenewa akumatipatsa mafuta pa ngongole. Mafuta awa tikalandira tikagwiritsa ntchito ndi timalipira. Ndi athokoze makampani amenewa mayiko akuti akuzambwe kwa Africa, kumeneko anakumana ndi mavuto, ndiwo ataonika bwinobwino pempho lathu lokuti atiloleso ifeyo tizilenga mafuta kwa iwo pa ngongole. Iwo ananena kuti nkhani imeneyi akufuna ayisinkhe bwino. Ndiye mu chaka cha 2023 ndi 2024 iwo wa Augusta sanathe kutipatsa mwayi oti tizibweretsa mafuta kwa iwo pa ngongole. Zimenezi zinapangitsa kuti mafuta amene tinapotenga kwa Augusta akhale ochepa kusiyana ndi chilingaliro chimene tinali nacho ifeyo. Titaunikira
performance imeneyi ifeyo tinapanga conclude kuti ife tibweretse mafuta mdziko muno pafunikira kuti amene akubweretsa mafuta ayesere kutithandiza potipatsa ngongole zimenezi, ndipo tapempha makampani akuluakulu amenewa kuti apitirize kumatipatsa mafuta pa ngongole. Izi ndi zinthu zabwino kwambiri zikusonyeza kuti makampani amenewa amaliganizira dziko lino ndipo amakhulupirira kuti dziko lathu ndi dziko limene angathe kugwira nalo ntchito. Tithokoze atipatsa pa ngongoleyo. Nthawi zina zambiri tikulepheranso kulipira mafuta amene tagwiritsa kale ntchito. Mafuta odalandira tagwiritsa kale ntchito, tikumalepheranso kulipira chifukwa si dola tilibe. Zapangitsa kuti nkhokwe zathu zakuno ku Lilongwe, ku Blantyre ndi ku Mzuzu zisakhale ndi mafuta ankhaninkhani tsiku lililonse. Mafuta walipo koma ndi ochepa. Ndipo ifeyo ano kumati kutani tangokhala ayi. Ife ano kuma titaona mafuta amenewa takambirana ndi ma stakeholders athu, mchenda kufotokozerani za ma stakeholders athu kuti ndi ambiri. Takambirana nawo kuti ifeyo tikukhulupirira kuti padati papezeka supplier amene angavomere kuti ifeyo timulipire m'Malawi kwacha, supplier ameneyo tidzampatse mwayi. Izi zinthu zofunikira kwambiri akuluakulu amayi ndi abambo muli muno, chifukwa ngati supplier ali ndi chidwi ndi chitukuko cha dziko la Malawi, kayafuna kutsegula migodi, kayafuna kutsegula mahotelo, iyeyo atakhalanso kuti akupanga supply mafuta ndiye kuti adzitenga kwa chaija ndi kukayigwiritsa ntchito pa ntchito zinazo. Ndiye kuti ifenso dziko lino mafuta tizikhala nawo komanso tipindula, chifukwa ndiye kuti supplieryo athandiza kutukula dziko lino. Njira imeneyo ndimene tinayipeza ndipo tayika mu mapepala athu okhudzana ndi kugula mafuta. Tanenanso kuti china chimene chifunika chichitike tikamapita kutsogolo, tipitilize kuwalimbitsa ma suppliers athu kuti ngongole imene akumatipatsa ija apitilize kutipatsa ngongole imeneyi, ndipo ngongole imeneyi mwina adzitipatsa ku masiku opitilira miyezi 3. Ifeso tithandizike nawo, sinanga iwonso akuthandizika ndi business, ndi ifeso tithandizike nawo. Tikuganizanso kuti pa masupplier ena angathe kupezeka amene angathe kunena kuti ayi inu anokuma musadandaule, ifeyo tikubweretserani mafuta kuchokera kunjako, kuchokera ku mapoti athu, mafutawo atibweretsere akatisiyire ku matanki athu, ku nkhokwe zathu kuno ku Lilongwe, ku Blantyre ndi ku Mzuzu. Akakatisiyira kumene kuja ndi anene kuti mafuta aja tabweretsa ali matanki, ndiye niyo mudzibwera anokuma kumadzatenga mafutawo mutanki, mukatenga mafutawo ndiye mulipire. Tikuganiza kuti njira iyi ingathe kuthandizanso kwambiri kuti ntchito yathu ya mafuta ikhale yokhazikika. Ndiye amayi ndi abambo ndifuna tifotokoze kuti njira zimenezi panopo zalowa mu mapepala athu amene timagwiritsa ntchito kugula mafuta. Ndiye mundilole kuti ndisanamalize ndikambe za nkhani ziwiri zinaso. Ndifuna ndikambe nkhani yokhudzana ndi ifeyo anokuma timafuna kugula mafuta kwa mfumu yayikulu ya gawo la dziko la United Arab of Emirates. United Arab of Emirates mwachidule ndi dzingonena kuti UAE ndi dziko limene dzikomo muli zigawo 7. Ambiri Malawi muno timadziwa dziko timati United Kingdom. United Kingdom ndi dziko limene lili ndi zigawo 4: England, Scotland, Wales ndi Northern Ireland. Chimodzimodzi United Arab of Emirates ndi dziko limene lili ndi zigawo 7. Dziko limeneli linafikiridwa
ndi dziko la Malawi mu chaka cha 2021. Malawi inanena kuti ikufuna igwire ndi ntchito ndi dziko limeneli. Ndikhulupirira mukudziwa kuti Malawi kudzera mtsogoleri wa dziko lino lakhala likumakambirana ndi mayiko akuluakulu, mayiko olemera, mayiko ena amene ochita bwino kuposa ife, ngakhale mayiko ena amene ali pa mene tili ngati ifeyo, kuti tizigwira nawo ntchito ndipo atithandize kutukula dziko lino. Mfumu imeneyi imene imayendetsa gawo limene amati Khaima linanena kuti ilo ndilokozeka kugwira ntchito ndi dziko la Malawi. Chifukwa cha kukozeka kumeneku, ndondomeko za ubale zinakhazikitsidwa ndi zakugwirizana zinakhazikitsidwa mu chaka cha mwezi wa Machi chaka cha 2021. Mgwirizano umenewu ukukhudzana ndi za mabanki, za migodi ndi chilengedwe, zomangamanga, makamaka kuona kuti tichulukitse kwambiri kumanga njanje Malawi muno. Gawo limeneli la Khaima linanenanso kuti lifuna ligwire ntchito ndi dziko la Malawi pa ntchito za mphamvu zimene muchizungu amati za energy. Mu energy mu ndi mmene muli nkhani ya petroleum products, ndi mmene muli nkhani za magetsi. Iwowa a Khaima ananenanso kuti afuna azigwira ntchito zokhudzana ndi za ndege muchizungu amati aviation. Iwowa akufuna azigwiranso ntchito ndi dziko la Malawi nkhani za mtengatenga ndi mtokoma. Akufuna azigwiranso ntchito ndi dziko la Malawi pa nkhani zokhudzana ndi muchizungu amati digitalization, zimene zili kugwiritsa ntchito ukachenjede wa makompyutawa. Dziko limeneli gawo limeneli la Khaima la UAE, capital yawo ndi amati Khaima City, lili ndi anthu 400,000. Gawo limeneli chuma chawo ndi chambiri. Paja ndikhulupirira kuti mukudziwa nonse abambo ndi amayi muli pano kuti dziko la UAE ndi limodzi la mayiko olemeretsa pa dziko lonse lapansi. Ifeyo a Malawi titenge chinthu ichi ngati chinthu chabwino kuti dziko ngati limeneli lifuna ligwire ntchito ya Malawi. Atasaina kalata imeneyi ya mgwirizanoyi, mfumu yayikulu ya dziko limeneli wolemekezeka Sheikh Saudi bin Al-Qasim ndi timu yawo akhala kukambirana ndi Nogma zakuti atipatse mafuta, tizigula mafuta kwa iwowa chifukwa mafuta awo ali nawo, ndipo akafika mafuta aja ifeyo tizalipira Malawi kwacha. Iwowo ndi okozeka kulandira makwachawa chifukwa akufuna kutsegula ntchito muno Malawi zosiyanasiyana chifukwa cha MOU uchandanena uja. Ndiye ifeyo anokuma malinga ndi mene malamulo amanenera, timayenera kutsatira malamulo tikafuna kugwira ntchito ngati imeneyi. Ndiye molingana ndi mene malamulo alili, chimene tinachita ifeyo anokuma ndi chotere. Choyamba tinafikira amene analembedwa ntchito ndi ene a kampani ya Nogma kuti ayiwunike nkhani imeneyi yolipira mafuta ndi kwacha. Ndipo iwowa pa 17 Julayi chaka chino cha 2024 ananena kuti zinthu zimenezi ndi zinthu zofunikira kwambiri, ndipo analamula ifeyo a management kuti pitirizani
kuti mupeze zikalata zina ndi zina zimene zikufunikira malinga ndi malamulo kuti mugule mafuta amenewa ku mfumu imeneyi. Ndipo iwowa anatilamula ife ya management kuti tiafikire amera tiafikirenso a PPDA. Ndipo iwo ananena kuti tisanasaine mgwirizano wobweretsa mafutawa pafunikira kuti pachitike kafukufuku wokwanira bwino kwa kampani imene adzigwiritsa ntchito kulandira ndalamazi kukwacha, chifukwa ndalama zakwacha sikuti zichoka kuno ku Malawi kupita ku UAE, ndalama zakwacha zizikhala m'Malawi muno. Ndipo amera anatsimikiza kunena kuti tisasaina contract iyo ikakhala kuti a PPDA avomereza tidzakhale ndi chilolezo chochokera ku mera kuti tisaine ku contract imeneyo oro tisaine mgwirizano ubweretsa mafutawo. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti titatumiza chikalata chimenechi ku PPDA amene amapereka chilolezo, amapereka chivomerezo a PPDA, iwo ananena kuti muyambe mwayimakaye musapitilize kugula mafuta amenewa kuchokera ku supply ameneyo. Iwo ananena kuti tiyambe tamaliza ntchito ina. Ntchito zimene analamula a PPDA ndi zimene a board akunokuma akutsatira. Ndiye padakali pano ndifuna ndikutsimikizireni kuti kodi malamulo adziwena anatsatidwa. Yes, ndifuna ndivomereze malamulo adziwena anatsatidwa. Kodi malamulo okhudzana ndi kugula mafuta anaonongeka? Ayi, sanaonongeke. Malamulo onse otsatira ndondomeko za mafuta atsatidwa. Nditsimikizenso kuti palibe contract imene inasainidwa. Ndifuna ndikutsimikizireni kuti chimene chikuchitika pano abungwe la Nokuma mopitiriza ntchito yawo yoyesetsa kuti nthawi zonse mdziko muno muzikhala mafuta nkhani okwanira yaloledwa ndi a PPDA kuti chikalata chimene chikupita kwa anthu amene angathe kutigulitsa mafuta isunge ndipo igwiritse ntchito imeneyi yonena kuti Malawi kwacha ndi njira imodzi imene tizitha kumalipira. Chachiwiri chimene ndifuna ndikufotokozereni akuluakulu ndi mgwirizano wokuti a Nokuma adzisunga mafuta amene akubwera kuchokera ku nduna wa za mtengatenga ndi wa za ntchito zimene zikugwirika. Ndiloleni kuti ndifotokoze pang'ono za nkhani imeneyi. Mudziko muno muli ntchito zimene zikuchitika zomangamanga, zokhudzana ndi misewu, zokhudzana ndi njira za njanji, zokhudzana ndi madoko ndi zina zotero. Ntchito zimenezi zikufunikira mafuta. Ifeyo a Nokuma timapereka mafuta amenewa opita ku ntchito ngati imeneyi. Padakali pano chifukwa chakuti tikuwetsa mafuta ochepa ndipo nkhokwe zathu mulibe mafuta okwanira chifukwa tilibe ndalama ya dola, boma likudziwa ndipo ena ndi ena amene tikugwira nawo ntchito akudziwa kuti zofunikira zimene zikufunika pa ntchito ngati imeneyi zifunikira mafuta ambiri. Chifukwa cha kuti ntchito imeneyi ifunikira mafuta ambiri, au nduna za mtengatenga ndi zomanga katundu wa boma
ndi kumanga zina ndi zina, iwowa anafikiriridwa ndi supplier amati JT Global kuti bwanji dziko la Malawi libweretse mafuta ena kuchokera kwa amene amapanga mafutawa, muchizungu amati refinery. Aundunawu pakadali pano ayamba kukambirana ndi Amera kuti apemphe ndipo apatsidwe chilolezo chotha kubweretsa mafutawa. Aundunawuso akukambirana ndi ifeyo anokma kuti ndifeyo amene atipatse ntchito imeneyi yosunga mafuta amenewa mu nkhokwe za nokma. Padakali pano palibe mgwirizano umene wasayinidwa pakati pa nokma ndi a Ministry of Transport za ubale umenewu woti ife tiyambe kusunga mafuta, chifukwa tikudikira kuti zonse zotsatira malamulo zikwaniritsidwe. Ndipo akudziwa ndithu akuluakulu aku ministreko kuti afunika atero, ndipo tinakambirana nawo bwinobwino chifukwa iwowa ndi our key stakeholder mene ndanenera muja, chifukwa iwowa ndi amene akutenga mafuta ambiri. Padakali pano ntchito zawonso zikumayenera kuti zichedweke pang'ono chifukwa choti mafutawa kulibe oti angakwanire ntchito zawo. Mafuta tili nawo panopo tikukhulupirira kuti akukwanira pa ntchito zina ndi zina. Ndiye ndifuna ndikutsimikizireni zinthu izi. Choyamba, mafuta amene a JT Global ngati supplier anaganiza kuti angathe kupereka Ministry of Transport akuti akuchokera kwa amene amapanga mafuta ku refinery, ndipo mitengo yawo idzakhudzana ndi za refinery, kusonyeza kuti padzakhala phindu lina kuno ku Malawi. Chachiwiri chimene tifunanso titsimikize ndiyonena kuti kusayinirana kwa ubale wosunga katundu wa mafuta wa undunawu kukuchitika, ndipo padakali pano palibe ubale umene wasayinidwa pakati pa nokma ndi unduna umenewu. Izizi zidzachitika iwo aundunawu akadzalandira chikalata chololedwa kuti angathe kubweretsa mafutawa, angathe kugula mafutawa, chimene amapereka ndi Amera. Chachitatu, ifeyo anokma tafotokozera aundunawu za ma terms and conditions. Tinalembera kalata yoveka bwinobwino kwafotokozera kuti ifeyo ntchito imene tizikugwira izikhala yosunga katunduyu mu nkhokwezi. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti padakali pano palibe ndalama ina iliyonse imene yaperekedwa pa ubale umenewu umene anzathu aunduna wazamtengatenga ndi ntchito zomangamanga akufuna kuti ukhalepo, chifukwa tikudikira chilolezo chimene amati license. Tikatero ndi pamene tisayine hospitality imeneyi. Chatsala ndi chani akuluakulu? Chatsala ndi kuti ifeyo anokma tikatsimikiza za kuti mafuta amene wakupezeka, tikalandira zikalata ziwiri zimenezi. Chikalata choyamba chilolezo chimene pa chizungu amati license. Chachiwiri tikhati tasayina ubale za ntchito mabank accounts pa ubale umenewu. Padakali pano sitinalembere aundunawa za chumawu chifukwa padakali pano sitinasayinire ubale umenewu. Ndipo ndifuna nditsimikize pomaliza kuti palibe ndalama imene yaperekedwa pakati pa nokma ndi unduna umenewu
unduna wazamtengatenga ndi ntchito yomangamanga. Chikalata changa chathera pamenepa, ndi kubwerezereni mwayi inuyo bambo Raymond Likambale kuti mupitirize za msonkhano wathu uno. Zikomo kwambiri CEO chifukwa chowerenga chikalata chimenecho. Ndikukhulupirira kuti zamveka ndithu, ndimaona nzanga atolankhani amagwedeza mutu nthawi imene mawerenga kutanthauza kuti ndiokhutira ndithu. Komabe chifukwa choti NOCMA imakhulupirira kuti tisatseke anthu pakamwa, mundilole kuti titengebe mafunso awiri atatu kuchoka kwa anzathu atolankhani kuti mwina nkhani zimenezi zisongole bwino, zimveke bwino, kuti amalawinso nawo amvetsetse ndithu. Ndiye mwina tizitha kutenga mafunso atatu kuti muzitha kuyankha pakamodzi. Ndiye ndipempha, ndaona Kathe Maulidi ku Times, sindidzoti mwina funso lina likhala luchokera pati. Koma ngati palibe funso lina, ndiye mwina tapatse Kathe Maulidi ku Times kuti atifunsire funso. Zikomo. Okay, siwo funso langa loyamba mwakamba kuti musayinirana hospitality agreement akapeza license ku Ministry of Transport. Mwakambapo so kunena kuti ngati NOCMA sipangapo china chilichonse, ngati kukachita verify sipanga china chilichonse pokhapokha patabwera chiphaso chimenechi, komanso pokhapokha mutasayinirana that agreement. Ndikufuna ndidziwe kuti nchifukwa chani makalata amene taona inu simunafotokozere the Ministry of Transport, simunawuze zimenezi chifukwa chani makalata amene taona. Chifukwa kalata yomwe anakulembera ana Ministry of Transport ku NOCMA, the board chair responded, ndipo anafotokozera nduna kuti titsatira zimene mwanenazi mukalatamo. Nde mukalatamo munali nkhani zonsezo zomwe inu mukunena kuti simuzipanga pokhapokha pakhale license yomwe apatsidwe ndamera. Chifukwa chani simunawuze a minister kunena kuti izi zimene mwatiuza mukalata umutipanga pokhapokha pakachitika izi sizinali mochita kulemba bwanji. Funso lina ndikanakonda pakanakhala officials from the Ministry of Transport. Chifukwa chonena kuti nkhani zambiri sizikukhudza ku nduna wa Hara than ku NOCMA. Chifukwa makalata amene taona zikuoneka ngati ma directives ambiri akuchoka ku ndunawo. Nkhani imene mwakamba yonena kuti ali mu process yoti apeze license, tinafunsa kumera akuti the ministry sought guidance on how they can get a license, koma sanapanga apply. Tinene kuti pano mwabweranu mwamba kunena kuti aya ali mu process kuti apeze license chifukwa choti nkhani zatuluka. Nchifukwa chani ngati nduna samapanga za license before going into this arrangement? Chifukwa mkuona kwathu momwe tafufuzira tukuona kuti zambiri zalakwika bwanji ayamba kukafuna license atayamba kale this arrangement. Chifukwa tikaona makalata ambiri akusonyeza kuti GT manena kuti ife talipira mafuta ku Trafigura, ndipo mafuta awa afika mwakuti akafika kubera mwakuti mukufunika mukachite verify. Bwanji munapanga zonsezi without seeking that license first ngati ku Transport Ministry? I wish our transport akanakhala pota yankhe zimenezi. Ndibweranso koma ndilekezeka pomwepo. Zikomo kwambiri. Ngati palibe funso lina tialole CEO. Ndaonanso Dorika Ntenje ngati pali funso. Ndiye ndifuna ndinene motere, mukaona kalata imene kuchokera kumene mafuta akatengedwe kufikira
ku nkhokwe zathu za dziko ku Malawi. Mukalatamu tinanenanso kuti tikapanga choncho ifeyo anogma tizigwiritsa ntchito ndi kutenga zinthu zimene tazipeza pa mafuta amenewa zizipita kwa amene ntchito yawo ndi kulandira ndalama za misonkho, zizipitanso kwa amene ali ndi license ya import kuti ichitike, imachitika pokhapokha mukasayinirana. Chosayinirana nacho dzina lake amati kuti ifedi tingathe onle kupanga kutsimikiza kuti mafuta walipo ndipo kuti mafuta angakatengedwe pokhapokha license atakhala kuti apatsidwa a Ministry of Transport. Mudati muione kalatayo muona ndithu mawu olena providing of statutory trading reports to MERA. Izizi zili choncho chifukwa chakuti tidzakhala kuti amera kudziwa kale kuti ifeyo ndi amene tikubweretsa mafuta amenewa. Munafunsanso funso lachiwiri mayi Maulidi kuti kodi tikupanga kuti kodi apanga apply chifukwa choti nkhani yokhudzana ndi mafuta amenewa yadziwika. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti ayi, izizi ndikuyankha chifukwa cha ifeyo a hospitality. Ifeyo a